Вӗсем ҫамрӑк пулсан та пултарулӑхра ятлӑ сумлӑ дизайнерсенчен иртсе кайма пултарнӑ. Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекенсем республика пурнӑҫӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ уявсен логотипӗсемпе символӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Халӑх асӗнче ӗмӗрлӗх юлмалли ӗҫсен авторӗсемпе Алексей Енейкин паллаштарать. Хулан авалхи кӗтесӗнче вунсаккӑрмӗш ӗмӗрте лартнӑ ҫуртра пӗлӳ илекен студентсене ҫак асамлӑ вырӑн тӗлӗнмелле ӑс-хакӑл парать тейӗн. Компьютер программисемпе усӑ курса калама ҫук чаплӑ ӗҫсем хатӗрлеҫҫӗ вӗсем. Нумай пулмасть ҫамрӑксем чӑваш автономийӗн ҫӗр ҫулхи юбилейне халалланӑ эмблемӑсене калӑпланӑ. Ҫакна тума вӑхӑт сахал пулнӑ. Вунпилӗк ача вунпилӗк тӗрлӗ вунпилӗк шухӑшпа ӗҫлеме пуҫланӑ хыҫҫӑн ҫав куннех эпир каҫа валли министерствӑна хамӑрӑн шухӑшсене ярса патӑмӑр. Вӗсенчен иккӗ виҫҫӗшне суйласа илчӗҫ те ӗнтӗ кунта тата пур тепӗртак ӗҫлемелле терӗҫ. Тепӗртак ӗҫленӗ хыҫҫӑн Соколова Юлӗн логотипне суйласа илчӗҫ. Ача ӗнтӗ пирӗн чӗре те курать кунта. Чӗререн кайран ҫӗр тесе шутларӑмӑр. Унтан ячӗсене те, шрифтне те хӑех шутласа кӑларнӑ чӑваш шрифчӗпе ӗнтӗ вӑл. Вот пӗр енчен илсессӗн аслӑ ӗҫлекен дизайнерсемпе тупӑшма иккӗмӗш курс ачисен вӑл ӗнтӗ пирӗн ӳнер училищинче вӗренӳ пысӑк шайра пулнине пӗлтерет. Культура министерстви ӳнер училищинче хатӗрленӗ логотипа йышӑннӑ хыҫҫӑн ҫак паллӑна тӗпе хурса студентсем баннер ӗҫне пуҫӑннӑ. Темиҫе эскизран виҫҫӗмӗш курсри Маша Каликова тунӑ композицие суйласа илнӗ. Калӑпӑшӗ ултӑ метр ҫӳллӗшӗ, 24 метр тӑршшӗ. Халӗ вӑл оперӑпа балет театрӗ ҫинче ҫакӑнса тӑрать. Унтан ҫак студентсемех ҫӗр ҫуллӑх паллин брендбукне хатӗрленӗ. Чи пахи ҫак ӗҫсене чӑвашсен пурнӑҫ йывӑҫҫин эрешне тӗпе хурса тунӑ. Училище автономи юбилейне кӗтсе илме хатӗрленсе ытти ӳнер ӗҫӗнче те хастар тӑрӑшать. Ҫавӑн пекех Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне халалласа плакатсемпе ятарлӑ паллӑсен конкурсне йӗркеленӗ кунта. Ҫак пархатарлӑ ӗҫе чӳк уйӑхӗнчен пуҫласа нарӑсченех студентсемпе шкул ачисене явӑҫтарнӑ. Конкурса Чӑваш Енри кӑна мар, Мари Республикинчи, Самар, Пенза, Киров тӑрӑхӗсенчи вуниккӗри ачасенчен пуҫласа 21 ҫула ҫитичченхи студентсем хутшӑннӑ. Пӗтӗмпе тӑватҫӗре яхӑн ӗҫ ярса панӑ. Вӗсем хушшинче алӑпа ӗҫленисем те пур, компьютерпа тунисем те пур. Пӗрремӗш вырӑнсем пирӗн кунта пӗрер ҫын, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсене пӗр ҫын анчах пама май килмерӗ. Икшер ҫын, виҫшер ҫын. Мӗншӗн тесессӗн кашни ӗҫӗ хӑйне манер лайӑх, уйӑрма май килмест. Ҫавӑнпа та икшер-виҫшер вырӑн пама май тиврӗ. Пуян шухӑшлӑ паха ӗҫсем куракана мӑнаҫлӑх туйӑмӗ параҫҫӗ. Пурнӑҫри нимле йывӑрлӑха парӑнмасӑр Тӑван ҫӗршыва чунтан юратма вӗрентеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ӳнер училищинче ҫак ӗҫсенчен курав йӗркелеме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне вӑрҫӑ ветеранӗсене сума суса вӗсен портречӗсене те тӑтӑшах ӳкереҫҫӗ кунта. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.